Gofyn am adolygiad o'ch cwyn. Os ydych yn anhapus gyda'r ffordd yr ymdriniwyd â'ch cwyn am yr heddlu neu ar canlyniad terfynol, gallwch neu cais iddi gael ei hadolygu. Mae'n bwysig eich bod yn anfon eich adolygiad at y sefydliad cywir. Mae amrywiaeth o sefydliadau a all adolygu canlyniad eich cwyn a elwir yn gorff adolygu perthnasol. Dylai eich llythyr canlyniad oddi wrth wasanaeth yr heddlu neu sefydliad arall a ymdriniodd â'ch cwyn wreiddiol, nodi'n glir pwy yw'r corff adolygu perthnasol. Gallai fod yn swyddfa annibynnol ymddygiad yr heddlu neu gorff plismona arall fel eich comisiynydd heddlu a throseddu lleol. Os dywedwyd wrthych yn llythyr canlyniad eich cwyn, mae swyddfa annibynnol ymddygiad yr heddlu yw'r corff adolygu perthnasol, gallwch gyflwyno'ch cais am adolygiad i ni. Os mai ni yw'r corff adolygu perthnasol, a'ch bod yn dewis gwneud cais am adolygiad, byddwn yn edrych i weld a oedd y ffordd yr ymdriniwyd â'ch cwyn a chanlyniad eich cwyn yn rhesymol a chymesur. Gallwch ofyn am adolygiad drwy lenwi'r ffurflen ar ein gwefan. Mae nifer o ganlyniadau posibl o adolygiad. Gallwn wneud argymhelliad bod yr heddlu'n cynnig ymddiheiriad neu rwymedu arall i helpu i ddatrys y gwyn. Gyfarwyddo'r heddlu i ail ymchwilio i'ch cwyn wreiddiol. Nodi dysgu i helpu i wella plismona. Gytuno yr ymdriniwyd ar gwyn yn resymol ac yn gymesur gan arwain at beidio cymryd unrhyw gamau pellach. Mewn amgylchiadau eithriadol gallwn argymell camau disgyblu, ail ymchwilio eich cwyn yn annibynnol os bydd ein hadolygiad yn canfod bod angen hyn, drefnu i atgyfeiriad gael ei wneud i wasanaeth ar-lein y goron. Mae yna hefyd nifer o bethau na allwn ei gwneud fel rhan o'r broses adolygu. Ni allwn gyfarwyddo sefydliad i ddarparu amdal, agor ymchwiliad troseddol na newid canlyniad achos troseddol blaenorol megis rybydd, ail ymchwilio eich cwyn wreiddiol fel rhan o'r broses adolygu, wneud sylwadau ar faterion neu dystiolaeth newydd nad oedd yn rhan o'r gwyn wreiddiol. Pa mor hir sydd gennych i wneud cais am adolygiad? Mae'n rhaid i chi gyflwyno'ch adolygiad i ni o fewn 28 diwrnod, gan ddechrau'r diwrnod ar ôl y dyddiad ar lythyr canlyniad eich cwyn. Ni fydd unrhyw adolygiad a gyflwynir i ni ar ôl y 28 diwrnod yn cael ei ystyried, heblaw bod amgylchiadau eithriadol yn berthnasol. A allwch chi gyflwyno gwybodaeth ychwanegol i gefnogi'r adolygiad? Gallwch. Gallwch gyflwyno gwybodaeth i gefnogi eich adolygiad hyd at yr adeg y caiff eich adolygiad ei ddirannu i reolwr gwaith achos. Rydym yn eich annog i gyflwyno unrhyw wybodaeth o fewn 7 diwrnod i'ch cais. Dim ond gwybodaeth am y gwyn benodol yr ymdriniwyd â hi ac y mae eich adolygiad yn ymwneud â hi y gallwn ei ystyried. Ni fydd unrhyw wybodaeth nad yw'n ymwneud â'r gwyn wreiddiol yn cael ei ystyried. Beth sy'n digwydd ar ôl i chi wneud cais am adolygiad? Pan fyddwn yn derbyn eich cais am adolygiad, byddwn yn gwirio ai ni yw'r sefydliad cywir i ymdrin ag ef. Os nad ydym, byddwn yn anfon y cais ymlaen at y sefydliad cywir ac yn rhoi gwybod i chi. Os
Os mai ni yw'r corff adolygu perthnasol, byddwn yn gofyn i'r sefydliad y gwneithoch gwwyno amdano ddarparu unrhyw wybodaeth sydd ganddynt am eich cwyn. Unwaith y bydd yr holl wybodaeth gennym, byddwn yn asesu eich adolygiad ac yn gwneud penderfyniad. Byddwn yn ysgrifennu atoch gyda'n penderfyniad. Byddwn hefyd yn rhoi esboniad clir ynghylch sut y daethom i'r penderfyniad. Darllenwch ein cwestiynau cyffredin llawn ar ein gwefan cyn i chi gyflwyno cais am adolygiad o'ch cwyn gan ddefnyddio ein ffurflen ar-lein. Er mwyn eich helpu i gwblhau eich cais, sicrhewch fod gennych lythyr canlyniad eich cwyn gan y sefydliad y gwneithoch y gwyn amdano. Fel y gallwch ddefnyddio manylion perthnasol ohono yn eich cais.